Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз, цыбыртӕн абон эфиры. Скъолаты цыдысты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ, цӕттӕ сты скъоладзауты райсынмӕ. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбоны нысан кӕнынц ветеринартӕ. Йӕ царды ахицӕн легендарон артист Хъантемыраты Мухтарбег. Республикӕйы ахуырадон ӕмӕ скъолайы агъоммӕ уагдӕттӕ цӕттӕ сты ног ахуыры азмӕ, кӕцы традицимӕ гӕсгӕ райдайдзӕн райсом фыццӕгӕм сентябрӕй. Знон ахуырады къабазы кусджытӕ конференцийы рӕстӕджы бахатыдысты паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ, цӕмӕй Беслӕны трагедийы тыххӕй зонындзинӕдты бон фыццӕгӕм сентябрӕй ахӕссой цыппӕрӕм сентябрмӕ. Президент сразы ацы хъуыдыимӕ ӕмӕ банысан кодта, уый тыххӕй кӕй хъӕуы коллективон куырдиат. Ӕркӕсдзысты йӕм ӕмӕ рахӕсдзысты уынаффӕ. Социалон хызӕгты ныййарджыты хсӕн апарахат информаци, ома ацы аз ахуыры азы райдиан хаст ӕрцыд. Ацы хъуыддаджы фӕдыл ахуырады министрад афтӕ фехъусын кодта. Вчера во время августовской конференции поступило предложение от некоторых представителей педагогической общественности о том, чтобы перенести День знаний на 4 сентября. Ну, прежде, конечно, вроде бы такое решение, вроде солидарность и день трагедии, эти дни трагические у нас фактически в нашей истории. Все это понятно. Однако президент нашей республики дал однозначный и четкий ответ. Вопрос требует обсуждения, вопрос требует проработки. Более того, хочу сказать, что должна быть проделана определенная процедура принятия решения. Это означает, что Министерство образования должно собрать коллегию министерства. И вот на коллегии министерства мы должны обсудить этот вопрос. Я знаю, что существуют разные мнения по этому вопросу. И поэтому тем более нужно тщательно все взвесить и потом уже принять окончательное решение. Я работаю в министерстве уже третий год, и я никогда не помню, чтобы мы, не принима... чтобы мы когда-нибудь приняли неколлегиальное решение. Так что и в этом вопросе мы тоже единодушны. Соберется коллегия и примет окончательное решение. А так, завтра, 1 сентября, все образовательные организации начинают учебный процесс. Завтра мы отмечаем День знаний, как и прежде. Состоятся торжественные линейки. Все будет идти в прежнем порядке, как и было ранее. Где-то на ближайшем заседании коллегии мы этот вопрос рассмотрим уже с перспективой на будущий учебный год. Проделаем все процедуры, а там какое решение примет коллегия, это решение и, наверное, вступит в силу. Президент Бибылты Анатолий абон бацыд Цхинвалы дыккӕгӕм сывӕллӕтты цӕхӕрадоны «Золотой ключик»-мӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕгимӕ уыдысты хицауады сӕрдар Пухаты Эрик, ахуырады министр Гасситы Натали, Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕг Коцты Алан. Президент базонгӕ сабидоны куысты уавӕртимӕ. Сабидоны сӕргълӕууӕг Битеты Фатимӕ ӕрдзырдта ныридӕгӕн куыстуаты цы проблемӕтӕ сӕвзӕрд, уыдоныл. Сӕ иу сабидоны актон зал кӕй нӕй ӕмӕ хъомылгӕнджытӕн бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ кӕм уадзой, уыцы бынат нӕй. Склад абсурдно. Хӕлдон саразыстӕм первый этажа. Бӕйе сӕрмӕтон саразӕм. Музыкальный зал. Мӕнӕ ӕгӕр рахизыстӕм. Къуми коридор. Коридорӕй рахизжынӕ мӕ прямо залмӕ бахиз. Бибылты Анатоли базонгӕ актон залы арӕзтадон проектимӕ ӕмӕ горӕт Цхинвалы администрацийы сӕйраг архитектор Тадтаты Мирабӕн бахӕс кодта, цӕмӕй лӕмбынӕг ӕркӕса проектмӕ. Нымад ӕрцӕуа йӕ сметӕйы аргъ дӕр. Ӕрбалӕудзӕн фӕззӕг ӕмӕ ацы аз нал бантысдзӕн йӕ саразын, фӕлӕ актон залы проекты хуызтӕй равзарын хъӕуы иу ӕмӕ рахицӕн кӕнын хъӕуы ӕхцайы фӕрӕзтӕ, банысан кодта бӕстӕйы сӕргълӕууӕг. Дыккӕгӕм сабидоны проблемӕтӕй ма иу у, йӕ алыварс территорийыл рухс кӕй нӕй. Горӕт Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕг Коцты Аланӕн хӕсгонд ӕрцыд проблемӕ аиварс кӕнын. Горӕты сабидӕтты къордтӕ йедзаг сты сывӕллӕттӕй, нӕ фӕфаг кӕнынц бынӕттӕ. Ацы аз сабидон рауагъта 44 сывӕллоны, уый та у нормӕйӕ фылдӕр. Ахуырады министр Гасситы Натали банысан кодта, проблемӕимӕ зонгӕ кӕй у министрад ӕмӕ йӕ аскъуыддзаг кӕныны фӕдыл ист ӕрцӕудзысты ӕмбӕлон мадзӕлттӕ. Как раз недавно у нас было. Совещания, мы уже жестко должны придерживаться. 27 – это предел. Пока мы все садики наполним, а потом уже будем думать, как переходить это количество. Но это только с теми, которые вновь пришедшие будут. От этих других пока не отправишь никуда. И не захотят они переходить. Паддзахады сӕргълӕууӕг бабӕрӕг кодта хӕлцадон продуктты къӕбиц. Сабидоны сӕргълӕууӕг Битеты Фатимӕ банысан кодта, ацы хатӕны раздӕр кӕй уыд хуыссӕнгӕрзтӕ ӕхсӕн ӕмӕ дзы сӕхӕдӕг сарӕзтой къӕбиц, фӕлӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый къӕбицы бынат нӕу. Уый фӕстиуӕгӕн ӕрдзырдтой ныккӕнд саразыны фарстыл дӕр, цӕмӕй хӕлцадон продукттӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕвӕрд цӕуой. Козаты Дзерассӕ, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Президент Бибылты Анатолий бацыд Джиоты бинонтӕм. Уыдон амӕй размӕ паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ барвыстой куырдиат, цӕмӕй сын баххуыс кӕна хӕдзары проблемӕимӕ. Бинонтӕ азтӕй цӕрынц къуындӕг уавӕрты. Се хсӕн ис инвалид ӕмӕ ацӕргӕты дӕр. Джиоты бинонтӕ рады лӕууынц ног хӕдзар райсынмӕ. Президент сын федта сӕ уавӕр ӕмӕ сын баныфс ӕвӕрдта баххуыс кӕнынӕй. Хӕслӕвӕрд ма радта Джиоты Маирӕн инвалидон коляскӕ балхӕныны тыххӕй дӕр. Хицауады ӕмбырды боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд аст фарсты. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик бахӕс кодта мидхъуыддӕгты министр Наниты Игорӕн, цӕмӕй райсом фыццӕгӕм сентябры хъахъхъӕд ӕрцӕуа цӕрджыты ӕдасдзинад. Ахуырады министр Гасситы Натали фехъусын кодта, ацы аз фыццаг къласмӕ кӕй бацӕудзӕн 798 сывӕллоны. Уӕлдай резонанс сывзӕрын кодта хисӕрмагонд ахуырадон уагдӕтты паддзахадон бюджеты субсидитӕй сифтонг кӕныны фарст. Дзырд цыд гимназ Рухсы тыххӕй. Хицауады уӕнгтӕ цӕттӕ сты ацы уагӕвӕрд райсынмӕ, фӕлӕ гимназы къухдариуӕгад хъуамӕ хыгъд радта, ныййарджытӕй сӕм цы ӕфтиӕгтӕ цӕуы, уыдон тыххӕй. Уый аххосӕй ацы фарст хаст ӕрцыд радон ӕмбырдмӕ. Ӕмбырды тыххӕй репортажмӕ кӕсут нӕ радон эфиртӕм. Нӕ къордтӕ абон уыдысты Цхинвалы районы скъолаты, бабӕрӕг кодтой ног ахуыры размӕ куыд цӕттӕ сты, уый. Къостайы хъӕуы скъолайы бӕстыхаймӕ кусын райдайдзӕн сывӕллӕтты цӕхӕрадон дӕр. Нӕ горӕтты ӕмӕ районты ахуырадон ӕмӕ скъолайы агъоммӕйы уагдӕттӕ сӕрды рывналынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕм, цӕмӕй ахуыры процессы райдианмӕ уой ӕмбӕлон уавӕры. Нӕ исӕнгуырд бабӕрӕг кодта Цхинвалы районы Къостайы хъӕуы скъола ӕмӕ сабидони суыдон куыд цӕттӕ сты ахуыры райдианмӕ, уый. Скъолайы директор Тыбылты Алексей нын радзырдта, скъолайы цалдӕр боны дӕргъы кӕй цӕуы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ, кӕцытӕ фӕуыдзысты абон. 2014 азы скъола эксплуатацимӕ лӕвӕрд куы рцыд, уӕд чысыл фӕстӕдӕр йӕ къулты ахуырст ызгъӕлын райдыдта ӕмӕ сӕ ныр ногӕй сӕрдынц. Райсом ацы скъолайы къӕсӕрӕй фыццаг хатт бахиздзӕн цыппар фыццагкъласоны. Бӕстыхайӕн фарс апрелы мӕй хицӕнгонд ӕрцыд сабидонӕн. Уый хорзырдӕм бандӕвта сӕ сывӕллӕтты горӕт Цхинвалы сабидӕттӕм цы ныййарджытӕ кодтой, уыдоныл. Сабидоны дӕр цӕуы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ, ивынц ын йӕ сантехникӕ. Сарӕзтой йӕм хицӕн бацӕуӕн дӕр. Не скъоласӕттӕ кӕнӕм нӕ агохорозмӕ. Уавӕртӕ нын почтӕл уавӕртӕ дӕр и, фӕлӕ мӕнӕн хъӕуы вӕччӕн детский садӕн детская площадка саразын. Мӕ уӕд нӕ сывӕллӕтты дӕр фӕфылдӕр уыдысты, уымӕн ӕмӕ бирӕ ныййарджытӕ зӕгъынц, что сӕ сывӕллӕтты нӕ кӕнынц ӕрмӕст ӕндӕр уый тыххӕй ӕддиаджы качелятӕ ӕмӕ горкатеттӕ кӕй нӕй, уый тыххӕй мӕ ӕви куы уай, уӕд мӕм афтӕ кӕсы, бирӕ фӕфылдӕрджысты нӕ сывӕллӕттӕ. Райсом зонындзинӕдты бонаты ахуырадон уагдонмӕ ӕрбацӕудзӕн фӕндзай ахуыргӕнинаджы ӕмӕ сабидонмӕ та 16 сывӕллоны. Кокойты Анжела, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Абон нӕ исӕн къорд фӕуазӕг Дменисы скъоламӕ. Ахуыргӕнджытӕ ахуыргӕнинӕгтимӕ ӕфснайынц сӕ кълӕстӕ, цӕмӕй фыццагкъласонтыл сӕмбӕлой райдзаст хатӕнтӕ. Сатихъары хъӕуы цы скъола ис, уыдон дӕр баййӕфтам куысты уӕлхъус. Сӕхи цӕттӕ кӕнынц бӕрӕгбонмӕ. Скъолайы директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ цӕттӕ сты ног ахуыры азы райдианмӕ, кълӕстӕ сты ӕфснайд. Ахуыргӕнинӕгтӕн лӕвӕрд ӕрцыд чингуытӕ. Иу ныхасӕй скъолайы коллектив цӕттӕ у ахуырдзауты райсынмӕ. Райсом райдайдзӕнис ног ахуыраз. Мӕ мӕ фӕнды раарфӕ кӕнон ӕппӕт ахуыргӕнджытӕн, сывӕллӕттӕн, цӕмӕй сӕ ног ахуыраз уа тынг хорз, тынг амондджын ӕмӕ тынг рӕсугъд ӕппӕт ахуыргӕнджытӕн мӕ сывӕллӕттӕн. Мӕ мӕ ныфс ис, фидӕнмӕ нын ноджы фылдӕр кӕй уыдзысты, уый. Скъола наци ремонт не скодтой, фӕлӕ нын ӕй ссыгъдӕгӕй кодтам, бафснайдтам ӕй, мӕ цӕттӕ стӕм ног ахуыры азы райдайӕнмӕ. Фарон нӕм уыдис 55 ахуыргӕнинаджы. Ацы аз дӕр нын ацытӕккӕ сты 55, фӕлӕ нӕм райсом, ӕвӕццӕгӕн, иу хсайбӕрц бауыдзысты. Ахуыры азмӕ стӕм цӕттӕ. Нӕ хицауад нын цы ӕхцатӕ рахицӕн кодта, уыдонӕй балхӕдтам эмульсиятӕ, краскъатӕ, цытӕ нӕ хъӕуы, уыдон скъолайӕн. Йӕ царды ахицӕн Мӕскуыйаг театры каскадеры бындурӕвӕрӕг Хъантемыраты Мухтарбег. Уый бацӕттӕ кодта къорд зындгонд барӕгы. Йӕ театр зындгонд у дунейыл. Легендӕйы тыххӕй у Тедеты Розӕйы ӕрмӕг. Мое солнышко, молодец. А, нам надо бутылку вина открыть. Сделай штопор. Вот это штопор называется, видите? Молодец. Мӕскуыйаг театр «Каскадеры» бындурӕвӕрӕг Хъантемырты Мухтарбегы амард йӕ кармӕ ӕнӕкӕсгӕ бирӕтӕн уыдис ӕнӕнхъӕлӕджы, ӕппӕт Ирыстонӕн та уӕззау зиан. Мухтарбег зындгонд у куыд театр «Каскадеры» бындурӕвӕрӕг, кӕцыйы джигиттӕ хъазынц канд театры нӕ, фӕлӕ ма кинонывты дӕр. Уый райгуырд 1934 азы, ӕстӕсӕм февралы, циркы профессионалон барджыты бинонты хсӕн. Йӕ фыд Хъантемыр Талибег уыд цирчы барджыты зындгонд династийы бындурӕвӕрӕг, кӕцы сарӕзта Уӕрӕсейы фыццаг бӕхты цирк Ирыстоны джигиттӕ ахӕм номимӕ. Хъантемыр Талибегы труппӕйӕн ӕмдзӕгъд кодтой ӕппӕт дунейы, схъомыл кодта сӕдӕгай профессионалон бӕхылбадджыты. Уыдон нымӕцы йӕ ӕртӕ фырты. Уыдонӕй алчидӕр равзӕрста йӕхи фӕндаг. Йӕ кӕстӕр фырт Мухтарбегы театр «Каскадер» официалон ӕгъдауӕй кусын райдыдта 1978 азы. Гаграйы хӕст программӕ куы равдыста, уӕд. Йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ труппӕйӕн ӕппӕт дунейы ӕрхастой стыр ӕнтыст. Каскадерӕн ӕмдзӕгъд кодтой куыд йӕ райгуырӕн зӕххыл, афтӕ Европӕйы бӕстӕты дӕр. Куыд йӕ зындгонд фыд, афтӕ Мухтарбег дӕр схъомыл кодта ӕнӕхъӕн плеядӕ зындгонд барджыты. У нашего папы была мечта. Возможности манежа 13 метров ограничивают. Ну, нельзя показать все, что можно делать с лошадью. Вот такой тандем. Папа говорил, нам надо выйти за границы манежа 13-метрового и сделать конное шоу. И я воплотил, я младший из братьев, но я первый ушел из цирка, они еще работали, а я создал группу ведущих каскадеров на Мосфильме, в кинематографе, и уже с прицелом на то, чтобы создать ревью. И в 1979 году мы собрались, а в 1987-м, уже отснимав очень много фильмов, мы создали конную группу, конный театр «Каскадер». Мухтарбегы арӕзт зындгонд ӕмӕ зын трюктӕ, ӕгӕрыстӕмӕй ахӕм кары дӕр дисы ппарынц адӕймаджы. Бӕхтыл трюктӕ Мухтарбег аразын райдыдта хӕрзчысылӕй, уымӕн ӕмӕ ахӕм традици уыд бинонты хсӕн. Ну вот начал ходить, и уже папа сажал на лошадь. Это было резонно, потому что человек в детстве не боится. Старший сказал, значит, надо делать. А взрослый уже остерегается. Жить хочется, поэтому и трюки боится делать. Хъантемырты Мухтарбег зындгонд у канд куыд цирчы артист, афтӕ нӕ, фӕлӕ ма куыд киноактер, афтӕ дӕр. Уый хъазыд нывӕфтыд фильм «Не бойся, я с тобой», «Заложник», «В двух шагах от рая», «Парк советского периода» ӕмӕ ӕндӕртӕ. Адӕймаг-легендӕ, Уӕрӕсейы адӕмон артист, йӕ цардӕй ахицӕн 84 аздзыдӕй. Президент Бибылты Анатолий мӕсӕлӕтыл ӕрвыста Хъантемыраты Мухтарбегы хиуӕттӕм. Паддзахады сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй йӕ рухс ном баззайдзӕн нӕ зӕрдӕты. Дарддӕр кӕнӕм нӕ информацион рауагъд. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц иууыл гуманондӕр професситӕй сӕ иу минӕвӕрттӕ ветеринартӕ. Темӕ дарддӕр кӕны Тыбылты Эльвирӕ. Республикон ветеринарон службӕйы хъӕуын хӕдзарады дӕлбар структурӕйы ӕмӕ хицӕн кӕны районон хайадтыл. Ветеринары куыст хъӕуты у ӕнӕмӕнгхъуыддаг, уымӕн ӕмӕ алы хӕдзары дӕр ис куыд цӕрӕгойтӕ, афтӕ стурфос дӕр. Нӕхӕдӕг кусы бойдӕм розӕм сужинтӕ в основном хӕсгӕнисты ныхмӕ. Ӕмӕ уӕлзӕджы орозӕм сте цъицъилокӕй хончауи хъӕуы через шесть месяцев. Уӕлзӕджы бокусӕм. Где-то через 6 месяцев. Возай хъӕуы дыууӕ хатты, через 6 месяцев. Иннӕ прививкӕтӕ орозӕм аз иу хатт. Хицауад нын дӕтты сужинтӕ ящур, бешенство ӕмӕ сибирский язва нын дӕтты бесплатно. Ндӕр хицауад махӕн хос нӕ дӕтты. Дзауы районы ветеринарон цӕстдарды хайады кусы цалдӕр ветеринары. Куыст сын ис бирӕ, уымӕн ӕмӕ сӕ алкӕцыйы дӕлбары дӕр ис стыр территори. Сӕ куысты уавӕртӕ кӕд къуындӕг сты, уӕддӕр сын сӕ архайдыл уый не ндавы. Фӕнды босау изӕро фӕскуыст, ройсумроджор, дӕгхсӕвдӕм куы босой, уӕддӕр ноткъозгӕнӕн нӕй. Хъом босауой, мӕ исорозой, сӕмӕй мӕгуыр лӕгӕн йӕ фус фервӕзуй. Сарджытӕ нӕм сӕхӕдӕг фезвонит кӕнынц, тон дӕм машинол дӕр сӕвджысты, сӕхӕдӕг дӕ окӕнджысты. Нӕхицӕн дӕр и машинови дӕр нӕ олосын бойдоы. Мурот йӕхӕдӕг къӕбысты нӕхистӕр. Ма сын хофтӕмӕй ххуыс кӕнӕм. Ма сын орозӕм сужинтӕ. Танделаты Светланайы куысты стаж у фӕндзай азы онг. Ветеринар куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ фӕнд кодта медицинон хос уӕвынмӕ, фӕлӕ равзӕрста ацы дӕсныйад. Ветеринарнима бошыдтӕн, мӕ борсту, ма чырайттон кусын. Ма хаушозай 71 кусын, 71, 69 фӕдӕ, фӕлӕ 71 райттон кусын. Ма хаушозай обумма кусын хаушкост. Я орзгадar кӕнын. Совхозы куысты 71 школыммӕ дӕриддӕр совхозтӕ фехӕлдысты, уӕдмӕ сте лечебницӕмӕ ӕрбырсыдтӕн мӕм кусы. Ветеринарон службӕ хӕдзарон цӕрӕгойтӕн уадзы профилактикон мадзӕлттӕ ӕрраниз ӕмӕ пироплазмозы ныхмӕ. Хъӕуон цӕрӕгӕн фос дарын у йӕ сӕйраг ӕфтиаг, ӕмӕ ветеринартӕ уый хорз ӕмбарынц, сӕ куыст ӕххӕст кӕнынц цӕсгомджынӕй. Сӕ профессионалон бӕрӕгбоны сын арфӕйы ныхӕстӕ загъта сӕ коллегӕ. Стӕйддӕр ветеринартӕй уыдон сӕрӕт дзӕбӕхӕй, сӕ куыст дзӕбӕхӕй ӕххӕст кӕнӕд, нӕ низ уӕд, нӕ мост уӕд. Мах дӕр арфӕ кӕнӕм ацы профессийы минӕвӕрттӕн. Тыбылты Эльвира Багаты Азиз информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстойнаг ахуырдзаутӕ хайад райстой Абхазы уагъдцӕуӕг ӕфсӕддон-патриотон лагеры. Уым ма архайдтой уӕрӕсейаг ӕмӕ абхазаг скъоладзаутӕ. Лагеры куысты хайад райста нӕуӕзхӕссӕг Оттаты Алена дӕр. Ӕхсӕнадӕмон ӕфсӕддон-патриотикон фӕсивӕдон лагерь «Азбука безопасности и выживания 2017-ы хайадисджытӕ фыццаг хайад райстой цытджын ралӕуды, кӕцы нысангонд ӕрцыд ӕфсӕддон лагеры баконды бонмӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы хицауад фӕстаг азты лӕмбынӕг хъусдард здахы рӕзгӕ фӕлтӕрӕн патриотикон хъомылад раттынмӕ. Создаются отряды юной армии, возвращены к своей деятельности организации ДОСААФ для призывной подготовки молодежи к службе в вооруженных силах Российской Федерации. На базе воинских частей, вузов проводятся дни открытых дверей, где воочию показывают жизнь, быт воинских частей, их традиции. В этом году выпала честь нашей базе принимать эстафету данной игры. Командование, личный состав базы с радостью это воспринял. Мы подготовили занятия, подготовили все мероприятия, чтобы все участники данной игры почувствовали себя в вооруженных силах, могли передать своим товарищам свои впечатления, получили навыки, познакомились с жизнью быта военнослужащих. Абхазы Республикӕйы фӕсивӕдон хъомылады культурӕ ӕмӕ спорты фӕдыл паддзахадон комитеты сӕрдар Хетӕг Багард нымайы, ахӕм мадзӕлттӕ хорзырдӕм кӕй ӕндавынц фӕсивӕдыл. Разрешите поприветствовать вас от лица руководства Республики Абхазия, от президента Республики Абхазия, от премьер-министра Республики Абхазия. Желаю вам крепкого здоровья, желаю удачи в том, что вы делаете, в том, что вы осуществляете. Это объединяет людей, это самое ценное, самое важное, что есть в патриотическом воспитании. Ӕхсӕнадӕмон ӕфсӕддон-патриотикон фӕсивӕдон лагерь «Азбука безопасности и выживания 2017-ы хайадисджытӕн Абхазы Хуссар ӕфсӕддон зылды ӕвдӕм базӕйы развӕдсгарӕг дӕлхайы ӕфсӕддонтӕ лагеры хайадисджытӕн равдыстой сӕ арӕхстдзинад. Уыдон сывӕллӕттӕн фенын кодтой ӕмбуары хӕсты сусӕгдзинӕдтӕ, къухӕй ныцъӕл кодтой агуыридуртӕ, ӕхстой алыхуызон хӕцӕнгӕрзтӕй. Ӕфсӕддон лагеры хайад райстой ӕртӕ бӕстӕйы Хуссар Ирыстон, Абхаз ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы минӕвӕрттӕ. Лагермӕ хуынд ӕрцыд Сомихстон дӕр, фӕлӕ объективон аххосӕгтӕм гӕсгӕ сӕ бон не ссис ӕрцӕуӕн. Ӕхсӕнадӕмон ӕфсӕддон-патриотикон фӕсивӕдон лагерь «Азбука безопасности и выживания 2017» уагъд цӕуы цыппӕрдӕсӕм хатт цыппар хатт Абхазы Республикӕйы. Сорганизаци кодта хӕрзаудӕн фонд «Хочу верить». Хуссар Ирыстон, Абхаз ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕхсӕнадон организацитӕ ӕмӕ ветеранты цӕдисты хайадистӕй. Афтӕ ма Уӕрӕсейы Федерацийы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады цыппӕрӕм департаменты ӕххуысӕй. Хӕрзаудӕн фонды сӕргълӕууӕг Юлия Павлюченкова банысан кодта, ахӕм лагерты фӕрцы сывӕллӕттӕ кӕй ӕнгомдӕр кӕнынц, цы зонындзинӕдтӕ райстой, уый та сын рабӕздзӕн сӕ царды. Понятно, что профессиональной точки зрения это задача профориентации подростков, но все-таки в большей степени нам и тем специалистам, которые с нами работают, важно, чтобы ребята могли общаться друг с другом. И все предыдущие лагеря, которые мы проводили на территории Абхазии и в России, в общем-то, эту цель как раз и выполняли. Хочется, чтобы дети посмотрели, посмотрели культуру того, кто живет рядом с ним, посмотрели традиции того, кто совсем вот буквально сосед. И через осознание своей культуры дали какую-то внутреннюю, то есть оценку самому себе, насколько он знает эту культуру, насколько он готов воспринимать других, других людей, насколько он готов вот так вот межкультурно общаться с подростками, со своими сверстниками. Лагеры хайад райстой 200 сывӕллоны, 12 азӕй 17 азы онгмӕ. Дыууӕ къуырийы дӕргъы ӕхсӕнадӕмон ӕфсӕддон-патриотикон лагеры хайадисджытӕн Уӕрӕсейы Федерацийы ӕвдӕм ӕфсӕддон базӕйы службӕгӕнджытӕ амыдтой хӕцӕнгарзимӕ архайын, уагътой сын теоретикон ӕмӕ практикон ахуыртӕ. Афтӕ ма программӕйы фӕлгӕтты организацигонд ӕрцыд экскурситӕ, тренингтӕ ӕмӕ ӕндӕр культурон мадзӕлттӕ. Дыууӕкъуырион ӕмбырдгӕндты рӕстӕджы сывӕллӕттӕн уагъд ӕрцыд 30 ахуырадон мадзалӕй фылдӕр. Экскурситӕ сын сарӕзтой Пицунда ӕмӕ Новый Афонмӕ, базонгӕ сӕ кодтой хъазахъхъаг культурӕимӕ, бакодтой ма сӕ национ дельфинаримӕ дӕр. Ӕфсӕддон базӕйы ахуырты рӕстӕджы ӕвзонг ӕфсӕддонтӕ базыдтой хӕцӕнгарзӕй ӕхсыны уагӕвӕрд ӕмӕ бындуртӕ, сыххӕст кодтой цӕфты 15 метры куыд хъӕуы аласын ӕмӕ судзгӕ танкӕй цӕфтӕ сисын куыд хъӕуы, уый тыххӕй 500 нормативы. Алкӕцыдӕр сӕ райхӕлдта ӕмӕ сымбырд кодта Калашниковы автомат. Лагеры хайадисджытӕ рахызтысты, йӕ дӕргъ 400 метры кӕмӕн у, ахӕм бӕрзонд ӕмбӕндтӕ, лабиринттӕ ӕмӕ пырх хидты сӕрты. Ахуыртӕ ӕмӕ хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ цыдысты афицерты ӕмӕ ӕфсӕддон инструкторты къухдариуӕгадӕй. Лагеры ахуырдзаутӕ цы зонындзинӕдтӕ райстой, уыдон сын фӕахъаз уыдысты сӕ дарддӕры царды. Уӕлдайдӕр та фидӕны ӕфсӕддон ахуыргӕнӕндӕттӕм чи цӕудзӕн, уыдонӕн. Мы подружились с другими девочками из других стран, и они тоже очень дружелюбны, хорошо к нам все относятся. Мне понравилось, понравилось. То, чему нас здесь обучают, это мне в будущем пригодится, потому что я собираюсь поступать в военное учреждение. Фенын кодтой танкъатӕ, сӕ разырдтой нын куыд кусынц, шы кусынц, доны бын сазвӕйынц, сасысты зӕххыл, куыд змӕлынц. Алцыдӕр нын фенын кодтой. Сыдыстӕм полоса препятствий. Ма у тынг афтӕ нӕ зӕгъгӕ ма уыдзӕн, фӕлӕ ӕнцондӕр нӕу. Раджы гыццыл раттын тых. Тынг сӕ мӕ зӕрдӕмӕ ӕмбӕлттӕ дӕр мӕнджы бирӕ. Лагерь мне нравится. Здесь очень красиво, здесь очень хорошие условия. Много знаний получили. Например, нам рассказывали про оружие, про автоматы, про танки, про различные военные машины. С 5 лет мечтаю стать военным переводчиком, потому что я хочу именно военным, потому что здесь очень хорошая дисциплина и очень много перспектив. Пришла сюда для того, чтобы испытать себя и как бы посмотреть на то, что я, на что я способна, и получить какие-то знания перед тем, как буду поступать. Хуссар Ирыстонӕй лагеры хайадисджытӕм ӕрбацыд Абхазы Республикӕйы Паддзахад Аланийы ӕххӕстбарджын минӕвар Боциты Олег. Уый аныхас кодта сывӕллӕттимӕ, бацымыдис кодта сывӕллӕттӕ цы сахуыр сты, уыдӕттӕм. Сегодня у вас есть такая возможность приобрести все те навыки, которые в вашей жизни наверняка пригодятся. Говорят, хочешь мира, готовься к войне. Чем больше вы будете знать, тем легче будет наш мир. Но тем увереннее будет старшее поколение, что оно достойно передаст те свои знания, опыт вам. Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад куы банымадта, уӕлфараст азы сыххӕсты бон хуссарирыстойнаг сывӕллӕттӕ банысан кодтой лагеры. Кобылты Лондайы къухдариуӕгадӕй организацигонд ӕрцыд бӕрӕгбонон мадзал. Фӕсивӕды ӕхсӕнадӕмон ӕфсӕддон-патриотикон лагерь «Азбука безопасности и выживания-2017» кӕронмӕ бахӕццӕ 29 августы. Лагеры хайадисджытӕ уыцы бон лӕвӕрдтой фӕлварӕнтӕ, лӕвӕрд сын ӕрцыд сертификаттӕ ӕмӕ жетонтӕ ӕмӕ ӕвзонг ӕфсӕддонты ӕвдисӕндартӕ. Сывӕллӕтты ныййарджытӕ райгондӕй баззадысты сӕ сывӕллӕтты архайдӕй. Я как участник войны хочу сказать, вот у меня здесь сын был, с гордостью, с гордостью хочу сказать, он получил те знания, которые необходимо знать каждому мужчине. Лагеры фӕстаг бон грамотатӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты милицийы булкъон Кобылты Лонда ӕмӕ педиатр Хӕныкъаты Ларисӕ. Сывӕллӕттӕ ацыдысты сӕ хӕдзӕрттӕм, фӕлӕ бирӕ рӕстӕг хъуыды кӕндзысты, лагеры цы бонтӕ арвыстой, уыдон. Оттаты Алена, Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕ нӕ республикӕйы суткӕ дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 27 градусы, ӕхсӕвы та 13. Дзауы районы хурбоныгъӕд бонӕй 21 градусы, ӕхсӕвы та 15. Къуайсайы дӕр хурбоныгъӕд бонӕй 22 градусы, ӕхсӕвы та 14. Ленингоры районы хурбоныгъӕд бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы та 15. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 22 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 16. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ фембӕлдмӕ эфиры.